Baby's on the auction block. But we're the best outfit in town, in the country maybe. But why? Why sell? Money. That's usually the reason something is sold, isn't it? Tell him I'm on my way up. Har du en venninne nå, eller noe? Jeg lurte på om du var interessert i å kjøpe et slikt leksikon? Nei, jeg er brakk og arbeidsledig. Nå er jeg ikke interessert. Og det er mange arbeidsledige som kjøper leksikon. Vi har en spesiell tilbud. Det koster mest ingenting. Kanskje hun er interessert i å kjøpe et leksikon? Ja, sikkert. Helt sikkert. Kjøpt et leksikon til deg? Nå? Ja, på. Du har et leksikon, ja, altså. Hei, faen, skal du ikke jobbe? Jeg har ikke noe mer jobb. Ikke mer jobb, da? Det er ingen som kjøper leksikon. Hva mener du? Kjøper ikke, kjøper ikke? Det har ingenting med deg å gjøre, da. Vi får sigaretter, det. Ta med noe mat til oss. Hallo, det er politiet. Det er politiet, det vil gjerne snakke med dem. Ja, åpne opp det, så kan vi ta en prat. Ja.
Snitten. Fint. Ja, hallo. Det er politiet. Ja. Er det alt i orden her? Alt i orden. Ja, du er norsk? Ja, ja. Nå er det du som bor her? Nei. Jaha. Hei. Jeg skal skaffe en jobb som kelner. Ja. Godt. Da trenger jeg jussykkel. Er du ferdig nå? Kjenner du bra? Ja, det hender jeg får litt tips. Det hender jo folk betaler for seg. Å, så kjedelig. Ja, jeg fikk sparken. Å ja? Det var en kunde som gikk uten å betale. Å ja. Sjefen din må være en drittsekk. Drittsekk? Du prater bra norsk. Ja, jeg prøver.
Du har gått, ta en øl. Ja. Jeg spender det. Jeg tar den. Ja, takk. Jeg kjente en mann med 7 fingre, eller 8. Han spiller akkordeon, trekkespill. Han tjente masse penger. Med 7 fingre? Eller 6, eller 5. Isabel? Ja, kaffe! Ja, skal du gjøre i dag, da? Jeg vet ikke. Ingen jobb. Jeg kommer til å bli kastet ut av landet. Ja, gjør vel ikke noe det, eller? Hvis du gifter deg, da kan du bli. Da kan jeg bli. Det er ikke noe gærent i det. Du får levert tilbake en kjole til brutter. Jeg må reise bort en tur. Hvor lenge? En og en dag. Hva har du gjort? Ja, nå er det fyllekjøring. Skal jeg hjelpe deg å pakke? Jeg har litt erfaring med det.
Jag är far till Otto, hans pappa, hans fader. Ah, ja. Hej, Eugen. Hej, jag är Isabelle hans kona. Aha. Hans kona är his wife? Ja. Har han gift sig? Ja, med mig. Ja, jo, jag hörde det. Jag skönner det. Men vad kan jag träffa? Vad kan jag träffa honom nu? Om ni ilsen. Ah. Han har blivit ansatt, va? Nej, han blir insatt. Insatt? Ja. Han sitter inne? Ja, han sitter inne. Insatt. Vill du ha en kopp kaffe? Kaffe? Nej. Ha det. Ha det. Larsen? Jag besökte dig. Besök? Ja. Nej. Jo. Det är mig. Jo, kom. Besök? Jag ska inte vara på besök. Det är ingen som vet att jag är här. Jag besökte dig. Kom här. Att du var giftare. Var är du kona dig kommer från? Frankrike. Ja. Vet du något mer om henne? Ja, jag vet att hon är fransk då. Ja. Sover dåligt om natten och säger, vad hon säger om detta då? Känner du kona dig i det hela fall? Jag känner dig på papper då. Papper? Ja, papperäktenskap. Papperäktenskap? Du, det är olovligt. Ja. Du kommer att tränga en jävla god advokat när du ska skiljas. Prata om disse damene, eller? Nei, jeg skaffer deg jobb, så
som organist. Mm, kjerkeorganist da. Kjerkeorganist. Trodde du forstod at jeg ikke var interessert i å spille mer piano? Ok. Ok. Jeg tenkte kanskje bare kunne være ordentlig med en jobb. Ja, men jeg er ikke interessert i å spille mer piano. Nei, vel? Nei. Jeg må snikke. Har du sluttet allerede? Kanskje. Yes. Yes. Hei. Hei. Er Otto hjemme? Nei. Er det kjæresten til Otto? Skjønner, jeg kommer hit med kjæresten min. Og han er ikke helt godt i hodet. Men nå han er kastet ut av landet. Er du sikker på at kjæresten din er ekskjæreste? Sikkert. Bata. Bata Fernandes. Du er nødt til å komme ut litt her nå. Det er god lasagne. Og her take away. Håper du har stulten, da. Oi. Oi. Har du vært på trøst, eller? Ja. Nei, det har vært. Begynner nesten å savne jævla kromspringene dine på piano. Har du sluttet å spille, eller? Jeg har tatt en pause. Kringspause? Nei, jeg bare slapper her. Nei, jeg vet ikke. Kanskje... Det er du som er kona? Ja. Nei, det er jeg som er kona. Nå? Føler du deg hjemme, eller? Ja. Kjempefint. Har du noe mat, eller? Vi har spist opp alt, vi! Hvor lenge har dere tenkt å være gift?
et par år til hun får ordnet papirene sine og... Ja, så kan vi skille disse. Hvis du vil. Hva mener du? Ja, to år. Hva skal jeg gjøre i mellomtiden? Vi må også gjøre dette. Ja, vær så god. Liker du kinesisk takeaway? Eller vil du ha kinesisk takeaway? Hej Otto. Hej. Såg du hvordan jag kom körandes? Ja. Den hade du inte tänkt att du skulle se en gång till, inte? Nej, jag hade nästan hoppat att jag skulle slippa. Jaha, ja. Det tänkte din bror också. Men jag tänkte att... Du skönt att det var inte cykeln sin fel att du kört i grötan. Ah, smart. Du har sålt piano. Ja, garbort. Present till sig. Cykeln är ingen dålig present det heller. Wow. Då kan vi köra en tur. Aj, aj. Ah, Isadora. Din kone. Isabel. Isabel. Ja, ja. Isabel. God dag. Nej. Du är inte hälsan är välkommen. Välkommen. Gifta sig idag, det är i stort sett bara ett påskudd för att skildas. Varför är du inte skilt sig? Jag menar, det var inte modern på den tiden. Visst det hade varit det så hade jag ju varit skilt nu. Skulle jag tro, vad tror du åt det? Jo, vad var det väl det? Ja. Tipper det. Det är väl ganska sikt. Ja, kämpefin cykel till det. Ja. Fin på sand. Den cykeln, den kom jag från Stockholm. Jag tror det var någon gång i slutet av 60-talet. Strax innan jag mötte Mordy. Stockholm från Oslo. Och så hela vägen upp. Ända till Tromsö, Kirkenes. Och midnattssol. Midnattssol, du vet midnattssol. Ja, när solen är fortsatt synlig över horisonten. Ja, akkurat. Vid midnatt. Ja, vid midnatt. Ja, just det. Då. Midnattssol. Ja. Och så på vintern då är det helt mörkt. Flera månader. Det skulle jag likt att se. Mörktiga eller mina solen? Mörktiga, självklart. Kom an, så går vi. Ja, jag måste finna en jobb. Kanske du kan sticka på en Bruno, han kan säkert ordna. Ja, jag klarar det själv. Ja, det skulle ha varit ganska lätt att finna en jobb hvis jag var barnevernskurator. Eller projektmedarbetare, eller kontorchef. Psykologisk, pedagogisk rådgivare. Jag skulle ha begynt idag. Jag kunde fått mig jobb som kyrkorganist, ja. Antumergo sacramento I Har du anbestämt dig? Vad menar du? Spela piano här. Du trenger inte en kellner då? Ja, kanske. Vi tänkte kanske att du kunde bruka Isabel. Mm. Bedre med hjärta. Det stämmer. Det är liksom bara mannfölksel, det kan jag lika väl. Jo. Okej, vi ska prova. Isabel, efter du har färdig med mig, vi kan prova. Klart?
Thank you, darling. Kan du gå på pianostemmerskolen? Ellers kan du begynne å spille Hammond-orgel i pausene på ishockeykamper. Nice. Kanskje X-typen hennes er her i Oslo nå, eller noe? Ja, er det sånn hver kveld? Hva er det sånn? Jeg sa at du er her og du er ute. Ja, det er ofte sånn. Nei, jeg må videre. Ha det bra. Ha det bra. Dritter og låser deg ut, jeg. Hvorfor spør du ikke hvem som har gjort det? Hvem? Jeg skal gå tilbake dit, hvor det skjedde. Og stedde, hvor han slå! Skal du ikke bli med?
Bare rør av. Isabel. Har du lest avisen? Ja. Det står ingenting om han, ikke sant? Nei. Men denne går bra. Ja, jeg er litt nervøs. Å, jobba. Hva som har skjedd med deg, ja? Ser det så ille ut? Ser helt jævlig ut. Er det typen din, eller? Nei, det var en kar på en bar. Han prøvde å sjekke meg opp. Kan du ha noe mer? Mannen din, da? Hva gjorde han, da? Hvorfor spør du? Han var ikke der. Men hva gjorde han da han fant ut? Ingenting. Ingenting? Hva skulle han ha gjort? Slått den ned i skoen. Gitt ned på trynet, selvfølgelig. Ja, sånn. Sånn du ville ha gjort. Ja, nemlig. Ja, det var også så, ja. Det var det som jeg... det var det som jeg tenkte på, men... han er litt redd. Jeg ble dratt dit, ja, altså. Jeg syns det er bedre enn ikke dro. Jeg syns kanskje det er bedre enn en feig mann. Feig mann? Hva mener du? Nei, det er ikke bra å være feig, altså. Ja, men du kan fortelle ham. Han sitter der borte. Hej Isabel. Hej. Är du ute och strövar omkring? Ja. Sitter du samman med Otto? Nej, han är med Osiv, kärleken sin. Alltså, jag tror det är det du var samman, ja. Ja, vi är bara gift, inte nog mer. Men du, kom in, sätt in här. Det är varmare här. Ja. Nej. Ja, jag hade... lite om det hade varit Otto som hade varit mäster till det där. Nej. Varför sitter du här alene? Ja. På väg hem från jobb.
så syns jag det är ganska gott att få sitta sån lite rolig på morgonen och bara koppla av. Den radion, den kan man faktiskt ta in polisen på också. Va? Ja, den ska vi se. Nej, där. Har vi ett bråk i Sveigårdsgatan efter parken i Kranglid? Kan man be dig? Det är mest bara sådana trivialiteter, det är familjebråk. Vad var det? Ska vi dra dit? Ja, det är jul. Det är lika jul i närheten. Ja, men det kan vara farligt. Nej då. Ja, kom igen då. Jag kunde leva mitt liv igen, så tror jag skulle leva det helt annorlunda. Mycket mer färdigt. Ikke dårlig det. Jeg bomma. Jeg bomma på henne. Jeg sikta på henne. Du så vel det? Du så hvem hun var sammen med? Samma en jävla gammal gris, alltså. Gammal stinkande gris, alltså, för fan. Mamma? Nej, det är inte mamman min utav det här. Det gäller faren din. Vad vet du om han nu? Vad vet du om han nu? Ja, han är på sjukhuset, som du. Vi vet det. Och du vet det. På sjukhuset är det inte han. Ja, de har väl det. Hva som fikk noen takker av? Det
Jag ser du har gift med en utländsk jente. Och det är ju bra. Men du är norsk. Du är norsk. Ja. Är det han som läser eller? Nej, jag läser lite mer på dem. Ja. Jag hör vad du säger då. Det har varit ett försök, så det är fint hvis du prövar att snacka lite med honom innan. Det är ingen som har sagt det för dig. Kanskje du skjønner at det er meg? Kjenner du på lukta? Jag har sagt upp jobben. Kan vi köra ett steg? Det är inte så vackert.
kunne vært verre. Du har fortsatt begge tenna i behold. Ikke så lenge hvis jeg blir her. Du lurte aldri på hvem det var som slo meg ned. Jeg var helt sikker på at han hadde blitt kastet ut av landet. Jeg var helt sikker. Han er ikke det, altså? Nei. Han gifte seg med norske jenter. Stakkars jenter. Sånn er i landet. Åh. Jeg tror jeg ser han hele tiden. Jeg er nødt til å reise. Det kommer til å bli et vrak hvis jeg blir her i Oslo. Hei du, jeg heter Otto Larsen, og angående det mordet som har skjedd med Aursen, altså min far, så er det skrivet feil i avisa. Nei, det kan ikke stå det. Overskriften kan ikke være det. Det kan ikke stå morder, fordi han er jo ikke død. Han ligger jo i koma. Ha det. Ikke gå før jeg kommer tilbake, vær snill. Fyra hack.
Trihäck. Strömmar det? Va? Nej, Otto. Jag hörde inte någonting. Inte någonting alls. Husker ingenting. Mina glasögon på rummet. Vill du väl snäll och hämta dem? Du har briller på rummet? Ja, brillerna. Otto! Paraply. Isabelle ska dra. Mm. Och ja, så tänkte jag att jag skulle jobba så att du kunde få de pengarna. Ja, jag känner. Ja, jag måste nästan be om ett förskudd. Förskudd i tidlig? Ja, du ska dra nu. Ja, väl. Mm. Ja, väl. Du får ju... Jag kommer ju och jobbar, ikke sant? Ja, och så får du tillbaka. Okej, en måned. Ja, en måned, så en måned. Men jag hoppas att jag inte sparken du igen. Men du står inte längre sparken. Okej, okay. Bra. Det går bra. Vet du om det där är? Mm. Det är som det ranar på vår kärans plats. Det är han.
Kutt! Okej. Okay. Kör igen.